Pätt, suri ka pakas. Kala. Kala, kui kuna on munenud, siis hakkab laulma ju. No õunamahlal on nagu teine mõte, säilitamise mõte või nii, aga juurika mahla teha ei ole mõtet. No ütleme, ma küsin Tõnu Peetsi kaast, no, et Peet on vähjavastane või nii. No ütles, et see võib see mõte olla, et see vähjavastane agent on just nimelt no mahla sisse läheb, kui teha peedist mahla. Ja sa saad suurema hulga, sa saad, muidu sa jõua nii palju peeti süüa, sa saad kontsentreeritumalt. Mitte, et mahlal on mingi eriline ime toime, mitte seda, vaid seda, et siis kui on väga akuutne või ütleme elu surma küsimus vähk kallal, et siis peedi mahlast saab rohkem kui peedist. Muu toidu sealt kõrvale heita, kui on elu surma küsimus. Siis ütleme, see on üks vähi haigel, kelle on toit seese seisa, umbes sedasi. Et siis mahl kuidagi, saab kuidagi mahla jõua. Et parandada organismi immuunsust, et ta tunneks vähi ära, et ta hoiaks nii-öelda oma rakke ja võõraid rakke ei laseks kasvada. Selleks on ju immuunsusmehanismid, mis ei lase võõraid rakke kasvada. Aga see vähk ei ole siis oma rakk, mis on nagu rikutud DNA-koodiga? No ongi, jah, aga sellised on ära tunda. Kui ta ära ei tunne, siis ma oleks kõik ammu surnud vähki. Organism peab ära tundma selle vale koodiga rakku. See immuunsus seisneb selles. Ütleme, immuunsus mõningate bakterite viiruste suhte on teist liik, aga teise mehanismiga, aga ka on immuunsuse nime alla. No eks ta viirustel bakteritel on suures osas ka ikka nukse geneetilise alusega see ära tundmine, et ta tunneb ära viiruse näiteks. Viirus on ju ka ainult see DNA, ega viirusel rakku ei ole. Võõras DNA, võõras valk, nad on kõik valkud. Võõras valk. Ja selle vastu on reaktsioon. Ja samuti on siis ka vähja rakul võõras valk. Ta peab ära tundma selle, et see on nüüd niisugune paljunemise omadusega, kiire paljunemise omadusega DNA, mida siis on vaja hävitada. Selles seisneb siin muudsus. See on selge, et lõikamine organismi seisundit ei muuda. Mõned juhtul võib ära päästa, koos siis keemilise raviga. Tea ju kõik seda laadi nüansse. Kas need üldse ongi teada? Need on ju nii vähe uuritud. Võrreldes kõikide teiste tehnikaaladega, eriti sõjatehnikaga. See tühised uuringu maht, mis need eluteadustel on võrreldes tehniliste ja sõjateadustel. No sõjateadusega, sõjapidamise vahendiga. Et inimesed on õppinud palju paremini elu hävitama kui elu hoidma. Jah. Vaata, on vaja 100, ütleme näiteks, hävitus. No, reaktiivlennud, mis maksavad paar miljardit. 99 on vähe, kui see 99 ühe lennuki raha panna eluteaduse peale, siis oleks teadus kohe kõvasti rikkam. Aga 100 lennukit, 99 on vähe.